Hong thei lo peuh tam zaw mai, nuvete om mate. A diakdiak in ah Kawlgam pan a hong paite in ah hong thei lo ding in ah, Spicer a kah ngeite i om a le pen tuate in ah hong thei bilbel ding hi zawzen ahi ve. In ah ka min pen Vung Khan Mung hi in ah, hih tengah hong atna, Daniel Mung No ci in ah, lawmnun hong ngeksak tak uh hi mate, ci zawzen ahi ve. In ah ka min pen nong samna uh thupi sa mahmah ing. In ah tuni in ah ka gen masak nop in ah, Pasian in ah kei i nuntakna hong lamlak dan le a gelkholhnate ka khonung ngaihsut ciangin ah tel semsem ka hih manin ah, hihte teci pang lo in ah om thei lo ding ka hih manin ah, tuni in ah a masa pen in ah ka nuntakna tungtawn in ah teci pang masa nuam ing. In ah 1996 in ah nong theih nading un ah, tua hih lamah uh, picing lam piante in ah Pastor Thlenga, bangzah in i thei tam aw? Pastor P.L. Thlenga. Pawlkhat in thei kha ding. Amah pen Niangmi ah MTC pan a man hi in ah, a pate hiah ka lawmnu u hi in ah, amah pen EFC hi in ah. Tuate, a pute pen Seven Day hi in ah, tua pen amah pen piat lua, piat lua in ah, a pa in a cih nading thei lo. A cih nading a theih loh teh a pute Niangmi a kaite, a tute suak zaw ding ahi ve. Tua pen hiah na tupate va zuisuk ding uh na hoih deuh khak le ci in ah, tua pen va zuisuk ahi ve. Va zuisuk in ah kum khat dong sawt in ah hong ciah teh a khap lo leuleu, amau buaipih kik leuleu in ah, innkuan teng vei in ah, Seven Day na suah mateng uh pen an ne kei ning ci maw. Amau la bang, tua bang mawk ding in ah, ei pawlpi phut, EFC pawlpi phut hi a, bang ci mawk ding ci. In ah, a hiang a, a kal khatna khawngte pen an ka ne kik sam ci in ah. In, amau zong tua tak a Pasian nasem khit ciangin ah Spicer a paisuk in ah, 1996 in ah ka lawmnu zong Seven Day mah a neu lai pan a a lunglut veve hi mai in ah. Tua pen a paisuk ding in ah, sangkah ding a vaikhak uh hi ve, vaikhak in ah. Tuate, meileng letmat teng lei, ci mai ni. Meileng letmat teng lei in ah, tua a zingte a paisuk ding pen a tuni dan a pen hi thei sa mahmah lo ka hih uh teh a, ka nih uh a na u Tabawt uh letmat thu a ci dan a, in ah kiteng ka hi ve uh a. In ah Spicer a pai ding teng pen hong piat mang ci mai ni. Hong piat mang in ah, tua tak a Pastor Thlenga i tapa upa pen amah neu mahmah lai in ah, tua kiangah pen amau na ni hong tung ding hi ci a, ama kha nih kha thum pan a a na gen kholhkholh uh pen, tua thu hong zak mawk teh a, a tapa in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka ni pasal pen a nuntakna laksak in, ci in ah thu ngen hi ci mawk ahi ve. In ah, ka cih nopna, tua bang in ah hong gel in ah, tua pen mihingte gelna hi in ah, 1996 in ah, ahi hang in ah kum 2000, kum 2000 ciang in ah ka innkuan in ah Spicer tungsuk hi ung, Topa minthang ta hen. In ah Pasian gelna pen a tuam, mihingte gelna pen a tuam zong na na hi thei zel ding. Ahi hang in ah Pasian in ah ama i lampi ah aman hong khak ciang in ah, tuate pen a hun lai in ah zong phawk kei kha mah ni. Ahi hang in ah damdang in ah i hun i nuntaknate a beisate i ngaihsut ciang in ah, aw Topa hong itna lian mah si maw cih pen ka nuntakna mu thak zel ing. Tua ciang in ah kei pen, ka pa pen Tuiphum upa hi in ah, tuate upa inn pan in ah kikhangkhia in ah, ko khawk, Hualngo khawk ka ci leh, khangno makai president pen a kum 10 a sun bang kisem in ah, tua bang a Pasian na ding a deih i hih theih zah a panlak a a ki-om laitak hi in ah. Ahi hang in ah tua laitak pan in ah, hiah lawmnu tawh ka kiten khit ciang in ah, evangelist tua Kawlzang a Pastor Puia maw. Pastor Puia pen Dalkhai hong pai ahi ve. Hong pai in ah crusade hong bawl. In ah ka sungte in ah bawl ahi ve. Ko zong ka sungte in ah ka hawm kawm uh a ngai zel in ah, ngaih nop bel sa in ah, ahi hang a, a Seven Day suak ding bel hi sa thei lo. Ci mai ni, i lungsim khat ah pen Tuiphum pen gol kisa in ah hi kisa mawh lo hi te a, i lungsim khat ah pen UPC le Seven Day bel khuanawl ah om ding hi ci lungsim khat ah a kinei hi mai in ah. A tua teng tawh kithusim khol lo in ah, i hawh ciang in ah zong pen amah pen mi citak lungduai le mi kholsiam mahmah hi in ah, tate aman pen lim a tuamtuam tawh pen Lai Siangtho pen hong sin pia ahi ve mate. Tua hi in ah, tua pen ko nitak a ka tunu teh, Sia Pui a tuni bang ka hi a, ci dan a ciam nei in ah, aman pen tua a pei ka yosin zat lan caw nia dan a mate, tua dan kong a ciam nei bawl in ah. Ahi hang in ah, i ciam neihnate pen a tak hong suak in ah, kal khat khit teh a thuman ziate kitel in ah, tua bang in ah i Adventist Truth pen hong kisang in ah, tua tak pan in ah Pasian in lampi hong honsak in ah, ka sungpa zong hong tungto in ah, tua bang ahi a leh ci in ah, a huak kong a i hih pah ding a khangno makai khat lak hi, pate ei zong in ah, ci bang in ah thu tampi khualna tawh ka ngaihsutna pen tam mahmah in ah, tua laitak in ah ka sungpa hong pai in ah, tua in ah sang na kah nop a leh tua lampi om ding hi a cih ciang in ah, ka neih teng zuak in ah tua bang in ah hong pai hi. Tua mah in ah a lamdang mahmah ci mai ni, Pasian in ah hong bangci gelsak a hiam cih ka mangngilh khat, ka mangngilh kiau khat hong gen nuam ing. In ah sangsia sem ka hi ve. Sangsia sem in ah, Dalkhai ahi in ah, tua pen a letan in ah, inn 100 le inn 50 hong in. Tua tak a sangsia sep kawm a sai hong ding ci in ah, khualai zang a inn mun lem mahmah khat pen lei ka hi ve. Tua pen sai hong ding ci, sai pen kipan ciauciau in ah, a mun pen lem mahmah in ah, tua teng a sai hong leng pen, a khuasung ci mai ni, a tamzaw le khuakim khuapam khawng in ah hong delh ding cih pen ka muhsa hi in ah, tua tawh kipan lingling in ah om in ah, tua bek tham lo in ah vok khawi ka hi ve. Ei Khamtung gam ah pen ci mai ni, vok khawi pen kikaih mahmah hi ve maw. In ah ko hun lai ah vok no khat pen India a 850 man ahi ve. India 850 man in ah, sumkhekna pen a khep sagih hi in ah, tua laitak a ka kumpi khasum pen 1185 hi zezen ahi ve. Tua hi in ah, bang ci a, a tua siam pen tuat ta hiam maw. In ah, tua teng tawh pen vokpi hoih mahmah khawi ka hi ve. Tua khit teh vok zang zong khawi lai ka hi ve. Vok zang ci teh vok kibah kawikawi ahi ve maw. Khualam ah pen vok kibah kawikawi in ah, tua tak pan in ah a no khat ta kila kialkial hi zezen ahi ve. A khat ei ci pen India tul kim mah hi pah. In ah, tua khit teh ka vok in ah pen no 12 hong suak ahi ve maw. No 12 suak in ah, tua pen hoih thei lo kei, kei bang a lawp lua, siman keng tawh a kinungta hi teh a, ka inn mun bang pen a nuai ah koih in ah, inn pen hih teng ah sial khawi ding in ah, hih teng ah vok khawi ding ci dan a, deih tak a kigel ahi ve. Ahi hang in ah, ni khat pen ka vok teng hoih kei, zut kei ci mai ni. Hi in ah, tua ka ciah inn tungah kahto in ah, an ne, a nitak pan a pen typhoid nasia mahmah pen hong kipan ka hi ve. In ah, a zan pan a ka cina in ah, sisan pekpek a dai leng in ah, ni thum sung zato, zatui a hoih penpen ci mai ni, khuakim ah tua teng tawh kibawl in ah, tua pen ni thum sung khawng hong hoih kik, ahi hang a tua dan mah hong sem kik in ah, tua teng tawh pen ka lung pen hong kia mahmah hi ve. Tua bek tham lo in ah, tua ka vok tal, ka bah kawikawi tua zong hong si mawk ahi ve, tua ka nat sung a. Hong si in ah, ka vok no teng zong khat khit khat a hong si hi mawk ahi ve. Vok no teng khat khit khat a hong si in ah, tua khit teh a tawpna teh a pi hong si lai sawnsawn. In ah, a no pen khat bek cian vilvel. Tua a khat zong pen cidam lo lua in ah, a sih ma in ah met bawl dih ning ci in ah, 400 a mi pia mai ka hi ve. Mi khut sung a tun teh a si diam bel thei lo ci mai ni. In ah, tua teng tawh pen ka lungsim ah ka ngaihsut pen, hih pen Pasian deihna ahi tam cih pen ka lungsim ah ka phawk giugiau hang in ah, nidang teh phawk san ka hi ve. Bang hang hiam cih leh 1989 in ah, ka tan sawm on kum in ah, ka nu in ah hong nusia in ah, hong nusia dan pen, Champhai ah ka pute kiangah va zin in ah, tua tak pan in ah voksa ne hong kilek kilawm ni ta ka voksa ne ko ka thu theih dan ci mai ni. Tua pen a tua teng ne khial, ne khial ci in ah, tua teng tawh, a gilna in ah zato puak in ah, nai nih nai thum khawng deih tak a a thuak khit teh a hong nusia ziau. In ah, tuni in ah ka ngaihsutsut ciang in ah, aw, kei pen Seven Day a suak ding a Pasian in ah hong gel ahi ve maw. Pasian in hong it mah si, lampi hong bawlsak zel ahi ve maw ci-in ah tuni-in ah a thakin ah phawk ka hih manin ah na mai uah teci hong pang hi. In ah hua lamah sangkahna lamah zong bel pang ngei lo ka hi ve, a hang pen hih tengah ei mipite kiangah gen nuam tektek ka la tek lakah pang leng pen amau a vok vai khawng gen leng telsiam lo mawk ding ahi teh mate. Ahi hangin ah tuni-in ah eite in ah kitelsiam tek manin ah Topa min phat ing. In ah Topa pen hoih hi. Ei a dingin ah, nang a dingin ah hoih a, kei a dingin ah hoih hi. Topa min thang ta hen. Tua tak panin ah sangkah in ah Pasian in ah lampi hong bawlsak zel in ah Pasian in hong makaihnate pen thupi ka sa mahmah a. Tua ciangin ah Kalate lakah sangah kum 5 ka sep khit ciangin ah hih lamah hong kin hi ung. In ah tuni-in ah Pasian itna hong gen nuam hi. Jeremiah a lian 31 a neu 3 ah, gamlapi pek panin Topa ka kilang hi. Keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. Topa min thang ta hen. Tuni-in ah nang kong it tawntung a, itna a kip a tawntung itna i Pasian hong piak tua pen hi. Tuni-in ah i sutsut ding. Sabbath ni i tan manin ah ahi zongin ah, thukham sawmte i zuih manin ah ahi zongin ah, i pumpi siangtho nading, cidam nading i zuih zawh manin ah Pasian in ah hong it hi lo a, Pasian in ah tuma panin ah tawntung itna tawh hong it hi. Topa min thang ta hen. Tua manin ah amah i hong itna pen kiam ngei lo, kikhel ngei lo hi a, ahi hangin ah tuni-in ah amah tawntung itna a telsiamte in ah amah it kik in ah ama deih bangin ah nungta tate hi hang. Tuni-in ah ka gen nop bang hiam cih leh tapa taimang thu i gengensa le i zakzaksa hi a, ahi hangin ah tuni-in ah eite in ah Adventist panin ah a khangkhia zong tampi tak i om ding a, hih in ah gupna thu hi a, hih i san kei a leh eite i upna i kalsuanpih Adventist-te in ah mi sanga i masakna i kalsuanpihte khempeuh pen gupna thu i ngah khit ciangah i kalsuanpih ding ahih manin ah tuni-in ah hih gupna thu Pasian i itna pen eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Kong gen nop masak in ah bang hiam cih leh, Deuteronomy a lian 6 a neu 5 en pak ni. A lian 5. A lian 5 a neu 6 ah bang hiam cih leh, thukham 10 a piak ma-in, thukham 10 a piak ma-in Pasian in ah bang ci hiam cih leh, kei in na Pasian uh ka hi a, kei pen note Egypt gam panin ah sal na hihna panin ah hong tankhiapa le hong kaikhiapa ka hi hi, ci. Topa min thang ta hen. Tua manin ah thukham 10te Pasian in ah a piak ma-in ah, kei pen note Egypt gam panin ah sal na hihna panin ah hong tankhiapa ka hi hi, a cihna in ah bang hiam cih leh, eite in ah thukham 10te pianthakna le gupkhiatna sang lo in ah i zuih mawk leh tua in ah eite hong picingsak lo ding a, vangam hong ngahsak lo ding hi. Tua manin ah eite in ah Pasian itnate thei a, gupkhiatnate sang a, Topa hoihna, ama itnate a taka i nuntakpih ding tua thupi sa ing. In ah hih takah tapa taimang thu i gen zel mah bangin ah, hih tengah a pa kiangah a ngah ding teng pen, a ngah ding kilawm teng hong ngen hi mawk ahi ve. Hong ngen in ah ama Judah-te i ngeina ahih leh a u nihna, a u pen in ah seh thum suah seh nih tang ding a, a nau zaw in ah a cian lai teng tang ding cih dan hi in ah, zong a pa in ah tua teng zong gel kha mai teh. Ahi hangin ah hih a ngui ngah ding i cih pen a ngeina bang hi leh pate i si khit ciang in ah a mui a nitte a kingah hi a, ahi hangin ah amah in ah tuate a hun ngak zo lo in ah ama i lungsim ngaihsutna le ama i nopsakna, ama hamphat nading bek tawh gel ahih manin ah a pa kiangah nget ding kilawm lopi na na ngen kha hi. Pasian in ah eite pen ama lampi ah hong kha nuam in ah tua takah i pai kei a le zong ut banga na gamtat nop a le zong Pasian in ah nang deihtelna pen Pasian in ah thupi sak mahmah hi. Power of choice ci in ah Evite zong pen Pasian in ah kham nuam le kham thei ding hi. Ahi hangin ah amau i deihtelna tawh paisak a, amau i deihtelna tawh a paisak khit ciangin ah khial ing ci-a a kiphawkna te panin ah amau i lungsim tak tawh Pasian kiangah hong kikna tua pen Pasian i deihna hi. Tua manin ah hi takah aman zong a pa kiangah ngen a, a pan zong tua pen lungkim takin ah pia in ah, ahi hangin ah a tapa zia pen tel mahmah ahih manin ah ni khat ni ciangin ah ka tapa pen hih teng a zat khit ciangin ah hong ciah ding hi. Kei lo hong it dang, a it dang om kei vente aw, tu laitakin ah a sum neih laitakin ah a it phial zongin ah haksatna a tuak ciangin ah ei zongin ah nek ding a neih nawn loh ciangin ah kei ngal a, kei kan a hih ka tapa a it om kei inteh, ni khat ni ciang hong ciah inteh cih pen a pa in ah mukhol hi. Tua manin ah a tapa pen tua bangin ah paikhia in ah khual gamlapi ah ci mai ni, hi takah gamdang ah paikhia in ah nopsakna teng tawh a hun pen va zang in ah a tawpna ciangin ah a sumte bei i cihsa mah bangin ah a lawm a gualte, ama a it bawlte sum a neih loh ciangin ah zong taisan kha mah inteh. A tawpna ciangin ah nasep ding zongin ah nasep ding zong mu zo lo, a tawpna taktak ciangin ah ci mai ni, in ah mihaute vok pen a cing ding a nasep na ngah in ah vok cing i cih pen nasep a niam penpen amau i ngeina dan bang hi zenzen leh i Hebrew te, Judah te in ah vok i cih pen sa siang lo hi a, tua a cing ding, tua lak panin ah a gilkial lo mahmah ahih manin ah ama nek ding, vokte i nek ding nangawn pen a deih gawh hi ta zen ahi ve. A gilvah, a gilkial mahmah ahih manin ah tua laitakin ah amah in ah hong ngaihsun kha in ah ci, hiah a genna come to his sense ci in ah amah i ngaihsunna a hihna man taktak pen hong phawk hi ci. Tuni in ah i tel ding bang hiam cih leh na hihna man taktak, ka hihna man taktak bang hiam? Gentehna in ah nang pen na nu sung pan a suak in ah bangmah phawk lo, ahi hangin ah na gol ciangin ah Pasian itna pen na theih ciangin ah tua ma ah pen nang pen Pasian tawh kigamla leh Pasian mi na hih lohna ahi zongin ah tuni in ah na tel ciangin ah i theihkhol ding in ah tua ma limlim in ah Pasian in ah nang pen hong teel khin, nang pen hong it khin. Na hihna, na pilna, na siamna bangmah na neih loh lai in ah, na nu na pa bangmah ahih loh lai in ah Pasian in ah hong it in ah hong tel khin hi. Topa'n minthang ta hen. Tua manin ah Pasian in ah nang pen hong it khol leh hong tel khol in ah tu mah in ah Adam le Eva te pen eite i pu le i pi pen ahi ve maw. Tua hun lai panin ah amaute Pasian ta hi a, Pasian tawh a na lengkhawm hi a, ama i tu le ta teng tuni a tate i hi. Tua manin ah Sia Nu Khup i laphuak khat mate, tua ka hong zo bilbil, hun khat lai-a a mangthangsa i tate ahi ve le mate. Ka cihnopna Pasian kiang panin ah eite a gamla na mang kha, ahi hangin ah tu mah a Pasian tate ahi ngeite hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. I suan i khakte ahih manin ah tua tak panin ah amah in ah phawk a, bang phawk? Tu laitak a dinmun hi lo in ah tu ma a dinmun. Tua hun lai in ah kei pen mihau tapa ka hi a, ka duh ka deih ka ne a, ka pa hau mahmah in ah sila tampi nei in ah nuamsa mahmah hi lo ka hi hiam? Tuni in ah bang hangin ah hih bangin ah thuak lai zang ding ka hiam? Ka pa kiangah ciah kik ning ci-a a lungsim a a bawl mate, tua a phawk lekna pen tua hi thupi maw. I nuntakna, eite in ah i mawh i khelhnate phawk in ah i pa i hong itna pen i tel ding. Tuni in ah eite in ah piangthak khin zong kisa kha mah ni, picing khin zong kisa kha mah ni. Ahi hangin ah na leitung nuntakna zehna tampi zong om kha inteh, na puk hun om kha mah inteh. Tua hun ciangin ah i Pasian itna eite in ah phawk ding hi hang. Na pukna le na khelhna sangin ah ama i hong itna le hong tatna lianzaw lai hi. Halleluiah. Tua manin ah hih pen i lungsim ah i ngaihsut den ding in ah ka deih hi. Khat veivei ciangin ah i lungsim thate nem in ah ahi zong, khangno khat i hihna tawh ahi zongin ah I nuntakna pen ei deih banga zong i nuntak loh hun zong om kha ding. Tua hun ciangin ah Pasian itna phawk ni. Tua hileh Pasian itna in eite hong la kik ding hi. Topa in thang ta hen. Ina amah pen a pa kiangah hong ciah kik ina bangci ding ka hiam? A masa ina amah ina a pa kiang pana, pa aw hong pia in, give me, hong pia in ci-a amah i yah pai kuan teng ahi pen tu ina pen aman make me ci-ina hong bawl in, please, hehpihna tawh hong bawl in ci-ina kiniamkhiat takin a pa kiangah a gen ding teng pen ngaihsun khol hi zawzen a, pa aw, vantung Pasian le nangmah mai-ah na lianpi hih kei ning. Tua ahih manin na ta dingin a kilawm nawn keng, na sila bangin a hong zang mai in, ci-in a va ngen leng zong a sila bang bekin a om leng zong tua sangin a ka dinmun hoih zaw tham ding hi ci-in a amah pen a pa kiangah ciah dingin a va pai kileh hi. Tua laitakin a pa in a bang ci hiam? A pa in a ka tapa ci-in a, a tapa pen a tel mahmah hi mawk ahi ve maw. A tel mahmah ahih manin a ka tapa in a a sum teng a bei khit ciangin a hong ciah ding hi ci-in a amah in a na na ngak den, nisim in a amah in a na na ngak den hi. Tua ciangin a a tapa pen gamlapi panin a hong kilam, hong kilat ciangin a a pa pen a muh phetin a va tai pah vingveng hi ci. I Lai Siangtho sungah maw, va tai pah vingveng. A tapa pen a man tel mahmah, gal panin a hong pai ciangin a tua pen hih ka tapa hi ci-in a a man tel mahmah hi. A thupaizia en leng a tapa pen sum le pai zong nei nawn vet lo i cih ciangin a puansilh a nik tengteng zong sia mahmah ding, a sam zong sau ding, a mukmul teng zong sau ding. Ei hi leng i vengte khat tua bangin a hong om mawk le pen theih hak mahmah ding ahi maw. 93 kum in a Phakan va pai kai ve. Phakan va pai in a na va sem in a i kipasalsak laite sam met nuam lo in a mukmul bang pen sausak pin sim pian zawzen kai ve. Kha thum lian va om in a tate ciah to, ciah to in a, ya, Kawl ah ka pa neute kiangah zan nai 10 kim a tung in a, tua pen nawknawk ci-in a kong va kiu. Lalcin tawh hong paikhia, mute kua na hia? Hi zawzen ahi ve. Kha thum bek hi in a amah hong thei nawn lo. Ka mel le ka cisa pen hong kilamdang ahih teh amah hong thei nawn lo. Ahi hangin a hih takah Pasian in a a tate pen eite i mimal nuntakna hong tel mahmah in a ama hih takah a pa in a tel hi. Tel mahmah ahih manin a amah in a gamlapi panin a zong a ta pen a tapa ahi lam thei. Spice a ka om lai in a ka ta uh pen le ka nuphalpa tapa amau kum 7 khawng hi panin a, tua pen supari ci-in a tua a nek a kum namte pen lei nuam uh hi ahi ve. Lei nuam in a tua pen corner shop gei a kizuak in a, tua pen hih kunya khawng bang nengneng teng tawh zuak khawm uh ahi ve. Tua hi teh a tua takah va lei mawk leng pen tua a sai neiten lah hong thei ding, lah hong tai lai ding, kua hiam cih khawng hong thei mawk leh, tate ei lah naupang hi lai ci, bang ci mawk ding ci-in a, tate amau va pai in a, a mai uh pen a theih loh nadingah a mai uh hei ci kawi sak in a va pai uh hi leh kilawm ve. Va pai in a tua teng tawh va lei in a, a ciah teh a lungkim mahmah hong thei lo ding hi cih dan a ngaihsun zawzen uh hi maw. Ahi hangin a i tate bang tua bangin a hong om zenzen le zong kei bang a thei lo ding ka hi ve. I Pasian in a eite i hihna khempeuh hong thei hi. Nang hong thei a, kei hong thei hi. Hih takah tapa taimangpa a theih mah bangin va thei in a, amah in a va tai vingveng in a va kawi in a va nam hi. Tua hun lai in a a pa pen putek khin a, Hebrew te pen tua a puansilhte i ngaihsut ciangin a, nidang lai-a i pu i pate omdan tawh tua te hi. A hang pen amau pen puan pen puan tualpi khat silh hi ziau lele ve maw. Puan tualpi khat silh in a hih tengah kawmkak tawh ahi uh ahi ve. In a tua hun lai-a i pu i pate dan mah amau sungten a teng ngei hi lo. In a Hebrew te ci, putekte pen a diakdiak in a tai mawkmawk lo hi ci. Sih ngam a a lauh uh ciangin a, a lauh mahmah uh leh kul a sak mahmah uh ciangin a tai hi ci. Bangci tai hiam cih leh amau pen a puan tualpi uh pen khaito in a, a kawng ciangah, a kawng tungah khaito in a, Tua ci-in ah deihtakin a tai hi ci. Tua pen a khai toh mawk le pen sungte zong teng lo te a tawh teng kimu ding, a zumna a sel teng pen kimu liang a tai cihna hi maw. In ah tua a pa in ah a tapa muh ciangin ah tua zumna teng zong phawk nawn lo in ah va tai in ah a pa pen va muak hi ci. Ama a ding a a zumna ding teng phawk lo a a tapa a itnate eite in ah tuni in ah i tel a, Jesu in ah Kalvari mual tungah hong sih lai in ah tuni in ah a limte mun tuamtuam ah suang hi hang. Ahi hangin ah a taktakin a ci leh Judah mi, Rom mite in ah singlamteh tungah a thahte uh pen tua banga dial khawng tawh a kawng uh a, a kim mai hi lo in ah tangguak sitset a singlamteh tungah a khai uh tamzaw hi. Jesu zong tua bang hi in ah hi ding in ah um hi. Tua manin ah i cihnopna, a zumna teng, a minsiatna, a mindaina teng pen phamawhsa lo in ah Jesu in ah ei a ding in ah a nuntakna hong piaknate eite in ah phawk ding hi hang. I Pa i hong itna, Jesu i hong tatkhiatnate eite in ah i nuntakna i ngaihsut ciangin ah i Pasian itna lian mah si maw ci-in ah ama a ding in ah i nuntaknate ki-ap semsem a, a deihna banga i nuntak theih nadingin ah eite in ah i lungsim pia thei semsem dingin ah ka lamen a. Tuni in ah a tapa in ah a pa kiangah thumna va pia in ah, Pa aw, vantungmi le nang tungah na lianpi semkhial ka hih manin ah tuni in ah na ta a dingin ah zong kilawm nawn keng, na nasem dingin ah hong let kha ning ci-a a gente pen a Lai Siangtho i sim ciangin ah a pa'n dawng vet lo hi mawk ahi ve maw. A pa'n dawng lo. Let khan lo a hiam cih leh, hih tengah a tangthu i sim khop ciangin ah a pa in ah, ahi hangin ah a pa in ah a nasemte sawl a, a nasemte sawl a, a manlang in ah puantual a thak hong puak un. Amen. Zumbuhte ka tapa bulhsak un la, khedapte bulhsak un. Tuni in ah bawngtal thau penpen note in ah na go ding uh a pawi i kham ding hi. Bang hang hiam cih leh ka tapa hun khat lai in ah mang a, tu in ah ka mu kik hi. Halleluiah. Tua manin ah aman nang i thumnate pen hong ngak a, in ah na thumna let khan hi lo zaw in ah, tua na thumna mah in ah ama itna tawh amah in ah nang kei na mawhna khempeuh, i mawhna khempeuhte pen hong maisak hi. Halleluiah. Tua manin ah i Topa i itna pen hih ka simsim ciangin ah a itna, i Topa i hong itna pen lian mah si maw ci-in ah ka ngaihsun thei zel a. Tuni in ah hih tangthu i sim zel ciangin ah a u pen i tangthu zong pen hih tengah hong ki-at suk lai zangin ah, a u pen in ah tua a naupa pen na iksik lai zang hi maw. Tua nuntakna pen i nuntakna khat veivei om thei hi. Nang bek tham lo in ah kei nuntakna mahmah zong, mi khat in ah Pasian kiangah lawptakin ah hong ciah kik ciangin ah eite in ah lungdampih ding cih thadah bang ci a hiam, en phot lai ni, tua ci, tua ci ahi zongin ah, ahi hangin ah eite in ah tuate pen i letkhan ding le lungdam taka i kisana i lungdampih ding pen i nasep hi a, Pasian tate a dingin ah i ki-it diamdiam a, Topa kuang sungah eite a palh khawm tate hi ding hi hang cih pen tuni in ah hong gen nuam hi. Tuni in ah tua hi in ah i nuntakna ah Pasian i itna bangzah in lian hiam cihte ahi zongin ah ngaihsun in ah lungngai khawm zel ni in ah, hih tapa taimang sungah pa pen in ah a ta a itna khempeuhte pen eite in ah phawk den ding hi hang. A tawpna lai tangthu tomno khat hong gen ning. In ah Europe gam Belgium ah tangthu khat in ah Mary a kici numei khat om in ah, tua numei nu pen a nu le a pa pen Pasian zahtak mi ahi manin ah tua tak panin ah khangkhia in ah amah pen nuamsa mahmah in ah, ahi hangin ah kum 44, 45 kim hong tun ciangin ah a thupnawm tamsa semsem ci mai ni. Khangno ahih manin ah a sin nop le a muh nop tam semsem in ah, 18 hong phak ciangin ah amau i gam ngeina dan in ah hi leh nu le a pa ten zong bangmah control thei lo. Amau pupa yui che kuen nei ta ahih manin ah 18 birthday a cin ni ciangin ah a nu a pate kiangah bang ci hiam cih leh, nute pate aw, tuni in ah kei 18 cing ta, mipi cing khat ka hih manin ah ka ut bang sem ding hi, bangmah hong gen nawn kei un, na biaknate uh cimtak ta ing ci mawk ei ve. Ina tuni a kipan pen inn pan na paikhia ning, ina ka ut bangbang sem ning, tuna kei thu hi ci. Ina a kumpi ngeina, ama gam ngeina bek tham lo na, a nu a pate na it mahmah ina, ka ta aw, tua bang na ciah leh nangma thu hi, a yang ina na ut hun hun ciang ina hong ciah thei hi teh ci ina khasia tak ina a tanu pen khau hi ci. Tua pen paikhia ina na sem ina kum 2 kum 3 nuamsa mah e. Kum 4 kum 5 hong sawt semsem ina tua tak pan a nasepna khawng senpi lo, a tawpnate sum zong nei nawn lo. Amah hong kizuak ina tua khawng tawh natna sia khawng ngah ina tua bang ina hong om. A nu le a pate kianga ciah dinga la hisa nawn lo, hong it nawn kenteh, kei tua banga ka nu le ka pa pen it lo a paikhia ka hih manin ah ci ina tua bang ina a ngaihsut laitak ina a cisate pen hong sia semsem ina a kum 10 a sim hong sawt khit ciang ina amah pen inn le lo le pen nading nei lo ahih manin ah leinuai khawng ah tua bang ina bu ina hun zang ina mi na pai teng pen va khawm ina va en ina an khawng ahi zong ina tua khawng ne ina tua bang ina hong om mawk hi, kuamah mu ngam nawn lo ina hong om a. Tua social workers te ina an khawng hong pia ina tua banga inn nei lo, lo nei lo le nasep nei lo te tua khawng pen va la ina tua pen social worker te ina khatvei pen bang na yan tungah lim pen na na belh zihziah uh hi ci. Tua a belhna hua pen hih tengah a lim sungah om hi ci. A lim sungah naupang a ithuai mahmah numei no khat lim om a, tua a nuai-ah a nu i legi khat tawh, ka ta aw, hong ciah in, hong it ing, tu dong mah hong it lai ing cih pen laimal na ki-at hi ci. Tua pen hoih taka, cian taka a limte a et ciangin ah ama naupan lai-a a lim na na hi zen ahi ve. Ina a khut kaihte zong a nuai-a a ki-at pen a et ciangin ah a nu i legi tawh a ki-at ngiat cih a theih manin ah, aw, ka nu in ah hong it lai ve maw ci-in ah a lungsim ah tua teng pen phawk in ah nidang a a nu a it zia le a nu ang sunga innkuan nuam taka a om ziate phawk in ah ka nu kiangah ciah kik ning ei ci-in ah amah zong lungsim khensat in ah meileng letmat lei samsam in ah tua bang na ciah hi. A inn pen zinglam nai 1 kim khawng a hong tung in ah a inn a veng teng zong gamdai in ah a inn ah amah zong lut nuam kisa, a inn pen hong kiu saisai hi. A kong kiu saisai in ah kuaman la hon lo. Tua hi teh a cih nading thei lo in ah a kong pen hong lawh kai ve. A lawh ciangin ah hih dan a a lawh leh a kong pen a lulu ah hong kihong hi mawk kai ve. Hong kihong in ah bang hi peuhmah hiam ka innkuanpihte ci-in ah amah zong a kong hong in ah tuate inn sungah tai pah in ah a nute room sungah a lut, a va lut a leh a nu bek pen na na lum in ah tuate nu hong ciah tai, nu hong ciah tai na cih ciangin ah a nu zong tho in ah lungdam lua in ah kikawi uh hi ci. Kikawi in ah lungdam lua in ah ka pa e cih ciangin ah na pa pen nang kong ngakna un ah amah zong bangmah na sem zo nawn lo in ah a nuntakna bei hi ci-in ah khasia mahmah hi maw. In ah tua khit ciangin ah a tanu in ah nu aw, ka tel theih loh khat om hi ci. Bang hiam ka ta hong gen in ci ciangin ah tua kong pai in ah kong ka kiu ciangin ah kong pen honsa in ah na na om hi. Nu, kong kalh lo a, maw, kong kalh lo a ihmu nai uam. Ka lungnuam het lo i dam hi a khawng, guta khawng hong lut a, van teng la, no teng hong that mang a hiam ci-in ah ka lungnuam het lo hi. Aw, a nu in ah, aw, tua maw ka tanu. Na paikhiat ni a kipan in ah, na paikhiat ni a kipan in ah, kei na nu le na pa in ah nang pen hong ngai mahmah in ah hong ngak den hi ung. Kong pen zan a zong pen khak ngei lo, kap ngei lo in ah om hi ung. Bang hang hiam cih leh zan kim lai in ah zong hong ciah leteh, ko ka ihmut lai khawng hi leh na aw za lo ding ka hi uh teh a, nang pen khasia ding in ah na paikhiat kik ding lau ka hih manin ah kong pen kap ngei lo in ah, bang hun bang hun in ah nong ciah hun ciang in ah kong pen a kihongsa, a kihong thei ziau ding ci-in ah na paikhiat ni a kipan in ah kong kap ngei vet lo hi ung ci hi. Tua zah in ah a nu le a pate itna pen liansa in ah lamdangsa hi. Tuni in ah eite zong Pasian itna pen mong nei lo itna, den a i gen tawntung itna i pen ah, hih tawntung itna in ah na mawh na khelhnate zong in ah tampi tak a vekin ah sumai zo in ah, tua tungtawn in ah nangmah in ah na a itna pen a letzia pen nangmah in tel ding hi teh. Khua khat thupiang khat hong gen pak ning in ah, bang hiam cih leh UPC te ka lawmte khat tua hi ve. In ah tua in ah zatep ngawl sawm ahi ve, ngawl sawm in ah amah pen za hai mahmah hi teh, za ngawl ding ci-in ah. Tua pen sawm in ah, kal khat khawng sawm in ah, tua khit teh ah hi thei nawn mahmah lo hi teh ah, tep kik mawk ahi ve, tep kik in ah, tua teng pan ah a lungsim hong dawng kei, a lungsim hong dawng kei in ah bang ci ding, kei pen mimawh pen hi, vangam lut tak ding zong hi nawn kei ci mawk. A lungsim a lut, Satan ciah mahmah lai. Biakinn zong pai nuam nawn lo ci mai ni. Tua pen hiah, pastor khat kiangah hong pai ve, Tuiphumte pastor hi in ah. Tua kiangah, sia aw, tua bang, tua bang hi mawk in, ken bang ci mawk in ka hiam, kei pen tun a kamsia mahmah hi. Gupna zong ngah nawn lo ding a, vantung gam zong ngah nawn lo ding hi, a cih ciangin ah, siapa in bang ci hiam? Lawm aw, Jesu i sisan nang a dingah le kei a dingah hong luang pen nang zatek khat tawh, na mawhna, na bawlkhialh khat lian tawh tua Jesu sisan pen nang phiatsiang zo ding na hiam? Halleluiah. Jesu sisan in ah na mawhnate phiatsiang zo zaw hi, na mawhna in ah Jesu sisan phiatsiang zo kei inteh. Tuni in ah tua panin ah eite in ah mawhbeh ding, mawhbeh ding hi lo zaw in ah, na mawhna khempeuh pen Jesu i sisan in ah phiatsiang ahih manin ah, tua in ah Jesu itna le ama i nasepna na phawk ni ciangin ah, nang in ah na zawh loh nate Jesu min tawh na zo ding a, Jesu a dingin ah siangtho nuntakna ahi zongin ah, na hunte ahi zongin ah, na hih theih zah khempeuh nang in ah pia ding hi teh, Jesu itna na tel taktak ciangin ah. Topa minthang ta hen.